Sawadika Tukon. Welcome to the Rouge review with me, Run of the Turks. We are coming back for episode 7 of The Next Prince. This is actually the first episode that has NC material, so I'm warning you now. It happens in this episode. Just be prepared. It is evening here, and I, against all odds, have a glass of wine. There was a winter storm here where I live over the weekend, and in anticipation of not being able to leave the house for a few days, I broke down and bought myself a bottle of wine. So now I'm enjoying a glass, especially for this episode. I think it would be well worth it. Things are clearing up now, so it's not so bad. I think things will probably be back to normal by midweek here. So I just like to be prepared for if I can't leave the house, my sanity needs a little assistance. I may have said quite a few times that I fucking hate winter, so I do what I gotta do sometimes to survive. I wanted to share like a cool tidbit that I read over the last week. And please know that when I share these things, I'm not vetting them with like government efficiency. I'm just casually sharing things that I thought were cool. If it turns out that that isn't exactly correct, I'm sorry. I'm not perfect. You're probably wondering why is my Cherokee ass trying to tell you anything about Thai? It's only because I genuinely want to learn as much as I can about the language since I will be moving there, and I just enjoy language in general. So if you're a language nerd like I am, there's something called actual pronunciation versus received pronunciation. Received pronunciation is when you are not a native speaker of a language and given what you know how to say, it's the way that you say things. You may not be able to pronounce things the way that native speakers can. A good example of this is when English speakers, or really any other speakers who do not learn French until later in life, often cannot make the guttural R sound that they make in French. France. So that's the best example that I can give. But between Thai and English, there are quite a few sounds that are either less aspirated, meaning you just say "K" instead of it's very hard to do with the microphone, so I'm trying to like over exaggerate so you can get the idea. And since Kanin was raised in England but also learned Thai and English at the same time, what I had read was they asked Nunu to use more of a received pronunciation as compared to the actual, because an English speaker would pronounce certain letters a bit differently than a native Thai speaker. So a good example from Thai to English is like the English J sound is a lot softer in Thai. You'd say jian versus J, jump. Or the CH sound is a lot softer, chang, versus ch chair in English. And there's a T sound, there's actually quite a few that are a lot softer. So if you're saying the word, let's say, "tony," then you would say it a little bit softer and toward the front of your mouth versus English when you'd say it hard against the top of your mouth, like if you were saying the word down. Again, I had to kind of over exaggerate it, and you may not really even be able to tell because of the microphone since you're not here in person, but I'm doing the best I can. Anyway, I thought it was really cool that they thought of that tiny detail. Um, so, him being an English speaker, you will hear him lean into more of those English sounds, almost like he's speaking fluent Thai with a hint of an English accent. It speaks to how well the show was written, how much attention they paid to every single little thing, and really how talented Nunu is to be able to pick up on that and then return it. And it is noticeable. Um, Once I knew
that was the thing. It was like, oh, I'd always kind of noticed there was something different about it, but I couldn't quite put my finger on it. But it made so much more sense after learning that. So I just thought I'd share with you guys. I like to pass along cool little tidbits when I find them out, and I hope that you will pass along any tidbits to me that you find cool. I love to learn about shit, so feel free to let me know anything you want to add. Without any further ado, this is a very long episode, and the love scene is about 12 minutes long. So I'm going to give the normal disclaimer. I will try to leave in as much as possible, but I will eventually censor at least a portion of it because this is paid content. And I don't want to be showing fully something that is normally behind a paywall. However, it is kind of hard for people outside of Asia to see this, so I'll leave in as much as I think would pass. That may change from when I record this to when it actually hits YouTube, but I'm gonna do my best. Okay, now lots of talking all at the beginning. All right, without any further ado, we're gonna jump right back into the moment that episode 6 stopped. So here we go. As you remember, it rained, and they're back at their hotel room. Come on. Oh no. He just came to his senses. Don't feel bad. Just let it happen. Yeah, there you go. Don't deny it. 7 episodes later, Tianan is finally giving in to temptation. Oh, shit. Chakri! I told you he was a cock block. ท่านชายเล็กกลับมาแล้ว Be เหรอ cool, be พี่ cool. ค่ะคือกระหม่อมเผลอหลับไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ค่ะ Remember, he was passed out at the ไป club. เที่ยวไหนกันมาเหรอพี่ค่ะสนุกไหมพี่ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ฟ้าผ่าน He's just now like, oh wait, what are you doing here? Yeah, you might have royally fucked that up, buddy. It's okay, he's too drunk to know better. Cunning is like, oh my god, I'm gonna kill him. I'm gonna ชา kill ค him. รีฉันเลือกจังหวะได้ดีจริงๆไปนอนเถอะไปเราง่วงแล้ว Go on. ให้กระหม่อมพาเข้าไปนอน ไป อ๋อพี่ค่ะ That's funny in Thai and English because bye means go, but if he was just going bye, like get out, like goodbye. Love this show. That's right. He's got to squee about it for a minute. Oh, gotta pause it for the theme song. Okay, be back in a minute. And we're back. Oh, here we're checking up on Prince Khalid, who was drunk as a skunk in the club last night. He don't even know where he is. เจ๊ Oh my god, it's the handsome boy with the bloody Figure it out. nose. จำได้ไหมเนี่ยว่าเมื่อคืนทำอะไรลงไป He's like, oh god, no, I don't. เฮ้ยคุณเป็นอะไรปะเนี่ย Wait, I know you. เจ๊เหรอ เจ๊ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอ่ะ รู้สิ รู้เหรอว่าผมเป็นเจ้าชายอ่ะ ผมว่าคุณมองว่าเกินไปแล้วทาวิน เจ๊ไปส่งผมหน่อยสิ Good for him, he was a little drunk. He can just, blow that off. It's like, oh shit. My secret identity.
ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้เจเดือดร้อนอ่ะ ไม่เป็นไรเลยคุณ ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ เมื่อคืน Yes, คุณ we're เมา friends มากเลย and รู้ you ปะ are adorable, พูด so ก็ I ไม่รู้ have to เรื่อง take care of you. ผมก็เลยไม่รู้ว่าคุณมากับใครอ่ะ I think Nat and JJ are such a good pair, and they're so adorable together. Faye has such a good personality. ว่าแต่คุณมาทำอะไรที่เมืองนี้อะ Don't มา tell หา him. เพื่อนอ่ะ เพื่อนจริงหรือเปล่า ผมก็ I มาหา mean, เพื่อน it เหมือนกัน isn't totally a lie. อ๋อ I guess they're kind เมื่ of อกี้ตอนที่ friends. คุณยังไม่ตื่นอ่ะ ผมก็ออกไปซื้อของกินมา Well, okay. I mean, if I was as hungover as him, I'd probably eat that thing whole. บ้านที่คุณพักอยู่นี้ก็ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ดูดีมากอะดูท่าคุณน่าจะเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่รวยมาก Oh, yeah, he's just a rich exchange student. Don't you worry ห about รือว่า that. คุณจะเป็นเจ้าชายปลอมตัวมา He's like, oh god. No, Sure, anything Angel. but that. นั่นมันพอดซีรีส์แล้ว Yeah, like the series you're in right now. นี่ถ้าเกิด He's ว่า a คุณเป็นเจ้าชายจ terrible ริงๆอะ liar. เราก็คงไม่มาสนิทกันแบบเนี้ย คุณก็คงจะต้อง Yeah, cool guy Hope like for Jay no would never be Polaroid. friends with a prince. นักธุรกิจ หรือไม่ก็พวกราชวงศ์ชั้นสูงด้วยกันอะใช่ปะ He might be Rani struggling a little bit to be, you know, อ่ะ blending อันนี้ in ไหม with the commoners. อันเนี้ยผมซื้อมาให้ลองท้องเฉย He's trying so hard. He's failing. Unfortunately, he's also very cute. So Jay's just like, I gotta help Wait. this little baby. ๆขนาดแกะแซนด์วิชคุณยังแกะไม่เป็นเลย Once again, he could just write it off as I'm really hungover, I can't do anything. But unfortunately, he's ไปลองท้องก่อน too cute. Go, baby, eat your sandwich. Yeah, you just bite it, you know, like a sandwich. Cheers to that. Oh, now they got some real food. I told you they eat all the time. Get a sandwich for an appetizer and then an entire meal. Might have been a little spicy. ตั้งแต่ตอนที่คุณให้ผมยืมอะผมก็เลยลองพกติดตัวดู แต่ว่าของคุณผมไม่ได้ลืมคืนนะ เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วคืนให้นะ ขอบคุณครับ ว่าแต่บ้านคุณเจที่ไหนเหรอครับ Yeah, what about you? Tell me บ้านผ more มอยู่ about ที่มี you. นาครินทร์น่ะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิด Oh, ว่ามีวันหยุด a ยาว beach อะ guy. คุณลองไปที่นั่นไหมเดี๋ยวผมเป็นไกด์ให้ How sweet. Inviting ที่ him นั่น home นะ already? มีปลาให้ดู มีทะเลให้เล่น ไปปะ ผมอยากไปครับ งั้นเดี๋ยวหยุดยาวเราเจอกันนะ Everybody ครับ likes fish. ครับ แป๊บนึงนะครับ Oh, you're popular. ว่าไงมึง ขบวนไฟป่าที่นัดกัน5 โมงเย็นน่ะ เปลี่ยนที่นะมึง Hmm. อ้าว เราไปที่ไหน จตุรัสกลางเมือง มึงยังมาอยู่ใช่ปะ ไปเจอกันRemember, he's really big เดี๋ into ยว environmental ผมมีต้องไปกับเพื่อน protesting. นะครับ พอดีว่าวันนี้มีไปเดินขบวน Also, why he รณ would รงค์เรื่ never องไฟ be ป่า friends with someone who was in the คุ government. ณสนใจไปด้วยกันไหม
Uh-oh. ผมอาจจะขอตัวก่อนนะครับพอดีติดธุระเอองั้นเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็แยกย้ายแล้วกันนะครับ ครับ Aw. You could have stayed the whole day. Alright, they made it back in one piece. Oh, but now he's not gonna be able to stop looking at him. He's like, but we kissed. I like you. Oh, not you. นี่ครับฝาบาท อีกแล้วนะชาครี อีกแล้วอะไรหรือพี่ค่ะ Why are you always around? อ๋อท่านชายเล็กทรงรับสั่งสิ่งใด บอกกระหม่อมได้เลยพี่ค่ะ ไม่ได้จะเอาอะไรทั้งนั้นอ่ะ แหมไม่ต้องเกรงใจ บอกกระหม่อมมาเถิดพี่ค่ะ Just give him something to do. Come on. วันนี้ท่านชายเล็ก He doesn't even know why he's so ชาครี annoyed. It's like, dude. ให้คุณชลันตามมาได้แค่คนเดียว Yeah, you heard what he said. Poor old Chakra, he's probably just afraid that Kanin is mad at him for being drunk. Oh, he knows! Maybe they're gonna talk about it finally. คุณเรียกผมมาทำไมอะ Well, you know why. Every time they get back home, he just goes back to being cold and shut off. Come on, man. คิดว่าเรียกมาทำไมล่ะ This bitch. I love him. He's so bad. เพราะผม Chill อยาก out, คุย man. เรื่องที่ทวิชเมทาครับ ครับ ครั้งนี้ The คุณ way ก็ he ช่วย said ผมไว้อีก Dawich แล้วอะ Meta, he said Dawich Meta, or more like a sound. That's like the received pronunciation I was talking about. คุณคิดว่าฝีมือใคร ขอบพระทัยเจ้าชายชนะมากพะยะค่ะ He doesn't look that mean. Maybe not him. ไม่ใช่มั้ง คงไม่กล้าลงมือต่อหน้าลูกตัวเอง Good point. ผมก็ยังยืนยันเรื่องนี้ไม่ได้ แต่ผมไม่คนจับตาดูฝั่งผู้ชมพิสุทธิ์ไว้ Hmm. เลยทำให้รู้ว่าเจ้าชายรัชตะไม่พอใจ ที่เห็นคนได้รับความสนใจ Of ผมคิดว่า course. น่าจะมาแค่ก่อกวน หรือแค่มาเทสผม เพราะถ้าตั้งใจมาทำร้ายมันง่ายไป ไม่น่าจะมาง่ายๆ หรือไม่ก็มีจุดประสงค์อื่น เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น A very cool commenter let me know that the actor that plays Prince Ratita definitely from after this show had people like afraid to talk to him or approach him because he played such a good villain during this show and he does come off a little bit scary, but I just think that's funny. Like, I'm sure he's a very nice guy and a very talented actor, but people just associate that villainous personality with him. It's going to follow him forever. Uh-oh. Even his bestie knows about that. Mm-mm. ขณะนี้ท่านชายเล็กทรง Oh ได้ my รับ god, ความ even ส the นใจ king เป็นอย่าง saint มา it? ก Like, that ain't no ถึง good. จะดูไม่เหมาะสม แต่ก็เป็นที่ถูกใจผู้คนในสื่อโซเชียล There เป็น you อย่างครับ go.
What scene? Spin it. Oh no, sorry, that was the prince. Who's this guy? Brut. Sorry. ขณะนี้ท่านชายคณินกับคุณชลันเดินทางกลับมาถึ There's ง a lot แล้ of ว the same names. จะให้เรียกคุณชลันมาพบเลยไหมพี่คะ เรียกมาเราต้องพูดให้ชัดเจน Might be bad. Girlie's just gonna daydream about it like เกิด forever เรื่องใหญ่แล้ว now. พี่ค่ะ Oh no. ปู่รู้ว่าหลานฉลาดพอที่จะรู้ว่าปู่เรียกมาที่นี่ทำไม Well, that's the worst. กระหม่อมทราบดี ต้องขอประทานอภัยที่ทำให้พระองค์ขุ่นเคืองพระทัย ท่านชาย Oh no, baby, this is not the time. ท่านชายต้องรอก่อนพี่ค่ะ การพาคณินเข้าไปในสถานที่เช่นนั้นเป็นที่ไม่ควร เราขอสั่งลงโทษเจ้าในโทษฐานที่ละเลยต่อหน้าที่ดูแลเจ้าชายคณินทำให้เสี่ยงต่ออันตรายโดยไม่จำเป็นปลดจากหน้าที่โค้ชเจ้าชายคณินกักบริเวณห้ามพบเจ้า Pisses ชายค me ณิน off that he tried to use the angle of he wasn't taking good care of him and wasn't Lang may protecting him. จำมาร He's ยาท like ที่กระหม่อ trying ม to สอน dig ไม่ได้ the เลยพี่ knife ค่ะ in just a little ไม่ใช่เว deeper ลานี้ when really he was just mad that they were seen Exactly. together. กระหม่อมละเลยต่อหน้าที่ มีความผิดตามที่ฝ่าบาทรับสั่ง สมควรได้รับโทษแล้ว Unfortunately, he's going to make it worse. เสด็จปู่อยากให้หลานแข่งราชประเพณีแพ้หรือพะยะค่ะ ปู่ไม่อนุญาตให้หลานแทรกเรื่องนี้ เสด็จปู่จะปลดคุณชลันไม่ได้ หลานไม่ยินยอม หลานไม่ต้องห่วงหรอก I เรา mean, ได้เฟ้น he's หา all of โค้ช you. มือดีไว้ให้แล้วอัศวะเทวาติจะต้องอยู่เหนือทุกสิ่งตลอดไป กระหม่อมไม่คิด ค ว่า ณินคำสั่งปู่เป็นเด็ดขาด นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้า Baby, finally put in his place a little bit. ท่านชาย มาทางนี้เถอะกระหม่อม Like, you guys, please, just back up. Remember what I said before that he still hasn't quite grasped when is or is not appropriate to interfere? He's kind of finding that out the hard way right now. คณินไม่รู้ความก็จริง แต่เจ้าคงรู้ว่าเราทำเช่นนี้เพราะเหตุใด He's like, you should know better. มันจะไม่ใช่เรื่องของเราได้ยังไงอ่ะ ท่านชาย อย่าดุ ถ้าแค่บ่นในที่ของเรายังทำไม่ได้ เราจะเป็นท่านชายไปทำไม เย็นพระทัยลงสักนิดเถิดพี่ค่ะ น้ำกำลังเชี่ยว อย่านำเรือไปขวางเลยพี่ค่ะ เราก็ถอยอยู่นี่ไง ต่อให้พระองค์เป็นท่านชาย แต่ทรงอย่าลืมนะว่าเสด็จปู่ของพระองค์เป็นถึงเจ้ามหาชีวิตนะพี่ There ค่ะ you go. I love Chakri because he does actually listen to him, but he kind of reminds him of how things are. Like, yeah, I do get it, but you kind of forgetting that he's the king. สายลับของเราที่อยู่ในวังกรุงดาวินรายงานเข้ามาว่า ตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวโค้ชของท่านชายคณินอย่างกระทันหัน คุณชรันถูกกักบริเวณ ไม่ให้พบท่านชายคณิน Sure, he's Again. loving that. คงไม่อยากให้หลานชายตัวเองคบหาคนต่างชนชั้น Exactly. He may be an asshole, but สูง he ส่งเหลือเกิ understands. ดนะ กระหม่อมเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่เหมาะสม ที่จะให้คนของเราแทรกเข้าไปอยู่ข้างตัวท่านชายคณิน Oh, และประจวบเหมาะกับที่ในรายชื่อโค้ชคนใหม่ มีนักกีฬาฟันดาบเป็นคนของเราพะยะค่ะ กระหม่อมจึงได้จัดการได้อย่างเหมาะสมแล้วพะยะค่ะ แล้วผลเป็นไง เจ้ามหาชีวิตเลือกคนของเราบ้างหรือเปล่า เป็นข่าวดีของเราพะยะค่ะ
Uh-oh. ดีมาก ให้มันรายงานเรื่องคดี We ตลอด already knew getting a different coach was going to be a จะไม่ shit ให้พลาด idea, but now แม้ it's แต่เรื่องเดียว worse. พะยะค่ะ ราชวงศ์ผู้ชงพิสุทธิ์จะต้องได้ขึ้นบัลลังก์อีกครั้ง He's looking at himself on the iPad again. Look at this jackass. What does he think? He's อง like ค์เจ้า a มหาชี fashion วิต model? ได้มอบหมายให้โค้ชท่านนี้เป็นผู้ฝึกซ้อมประจำตัวท่านชาย กระหม่อมโค้ชโจพะยะค่ะ Also, it's terrible. He actually looks like my โค้ชโจ father, เคยเป็นนักกีฬา who ฟันดาบ is ทีมชาติ Cherokee and และยัง has มีความ white สามารถ hair เชี่ยวชาญ now. ด้านกีฬาที่หลากหลาย He looks just รวม like ถึงการ that. ยิง And ธ he นู has the ด้วย same เนี่ย name too. Like, man, ฝากขอบ fucking พระทัยเสด็จ sucks. ปู่ด้วย I'm not a fan of either of them, really. เริ่มซ้อมพรุ่งนี้ได้เลย Oh, Chakri hates that. ชาคลีว่าถ้าเราส่งข้อความหาคุณชารัน That's private. หากไม่อยากให้คุณชรันถูกเพิ่มโทษ อย่าเอ่ยถึงให้ใครได้ยินเลยเพี่ค่ะ ส่วนเรื่องการติดต่อกระหม่อมว่า โทรศัพท์ก็น่าจะถูกยึดไว้ He might be the only one with any brains around there. งั้นเราฝากชาคลีสืบหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้คุณชารันอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าหากได้พบเราฝากขอโทษด้วย Or baby. เพี่ค่ะ Of course he will. There's Dad. His nice dad will make it a little better. ตามสบายลูก นี่ค่ะ พ่อทราบเรื่องโค้ชคนใหม่ของลูกแล้ว ลูกโอเคใช่ไหม ลูกโอเค วันนี้เสด็จพ่อเสด็จมาที่กรุงดาวินมีธุระหรือเปล่าคะ ความจริงพ่อเป็นห่วงลูก Aw, he just came to see ก็ him. เลยหาธุระเป็นข้ออ้างเพื่อมาที่นี่ I love him. I would marry his dad in a Congrats, heartbeat. Ed. He's so handsome and so sweet. คณินพ่ออยากให้ลูกเข้าใจว่า โทษของการที่ทำให้ท่านชายเสี่ยงชีวิตนั้น เป็นโทษร้ายแรง การที่คุณชรันถูกกักบริเวณนั้น นับว่าเป็นพระเมตตาของเจ้ามหาชีวิตแล้ว So basically, he got an easy punishment, แต่มันไม่ยุติธรรมเลย and นะ it พี่ could have ค่ะ been worse. คุณชลันปกป้องลูก Kanine But is Pauline going to Howard- find out, ลูกก็ไม่รู้ both ว่าจะไว้ as ใจ a ใครดี prince and as just a young person growing up, that most shit is unfair. And I hate that for him. That sometimes you just have to การ find เป็ out นท่าน the ชาย worst way ที่มี possible. หน้าที่เข้าแข่งขันราชประเพณีนั้นมันไม่ง่ายนะลูก นี่ ต่อไปนี้ลูกต้องคอยระวังตัวตลอดเวลา He's so sweet. He calls him Nin right there, and he refers to him as Nok, which is my นี่ค่ะ child. Even though Kanine is still pretty respectful when he refers back to him. I know he has to be, but there comes a time later when he does speak to him a little more relaxed. Just not quite there yet. Oh, see about the archery birds? ท่านหญิง I think that's so cool. ตอนนี้เราอยู่ นี่เหรอ ทวิตเมทาจนเลยกำหนดการกลับกรุงดาวินแล้วนะเพคะ เดี๋ยวค่อยกลับ ทางกรุงดาวินคงไม่ใจร้ายกับเรานักหรอก You're right. You can do what you want, girl. เพคะ Mira is so hot in every scene.
every outfit perfect. She's just gorgeous. นี่ลูกคิดจะปิดบังเรื่องคืนวันก่อนกับพ่อจริงๆงั้นเหรอเอวา Don't freak out, Dad. รู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป สิ่งที่ท่านชายทำได้ มันไม่ได้หมายความว่าท่านหญิงจะทำได้เหมือนกัน แบบนี้อีกแล้ว That's not เป็น true. ท่านหญิงเป็นผู้หญิง หญิงต้องฟังคำพูดแบบนี้อีกกี่ครั้งไหมคะ ก็ลูกเป็นผู้หญิงอ่ะ ลูกต้องยอมรับเรื่องนี้สิ หญิงยอมรับ และท่านพ่อล่ะ ยอมรับหรือยัง Yeah, หรือ get ผิดหวัง in. มาตลอดที่มีทายาทเป็นหญิง He deserved that. Get him, girl. หญิงทูลลากลับกรุงดาวินเพคะ และต่อจากนี้หญิงจะพิสูจน์ตัวเองให้ท่านพ่อได้ดู I love her determination, and she never gives in to him Ewa. ever. She's a bad bitch. I love Ewa. Her dad's such a cutie, though, even though he kind of sucks. ต้องมาแล้วสิ Oh no, you better hide. คุณวิรุณครับ ผมอยากจะรบกวนเว He ลาสั said ก that 2-3 really นาที formally. ช่วยบอกสถานที่กักบริเวณของคุณชรันหน่อยได้ไหมครับ คุณจะทราบไปทำไม ก็คำสั่งของเจ้ามหาชีวิต คือกักบริเวณไม่ให้คุณชรันพบหน้ากับท่านชายเล็ก กระผมก็ไม่ I ใช่ think it's ท่านชาย funny เล็ how ก you can ไม่ see ใช่ the เหรอครับ difference in the attitude between Wirud, who is the โอ้ king's คุณวิรุณ butler, versus Takri, ผมอยากพบ who คุณชรันจ is ริงๆนะ the ครับ prince's butler. There's still the hierarchy there. ให้ผม He's รู้ like, I ไม่ don't ได้ have เหร to อครับ tell you shit. ว่าคุณชรันอยู่ที่ไหน Poor ลดเวลา Takri. 2 He's นาที even แล้ว willing to suck ผ up มไป to ได้ him. แล้วใช่ไหม คุณวิรุณจะไปไหนครับ ไปหาคุณชรันหรือเปล่า ให้ผมไปด้วยไหม ให้ผมจัดสำรับให้กับ He's คุณชรัน trying ดีไหม so ครับ hard. คุณวิรุณครับวันนี้ผมว่างครับ คุณวิรุณ คุณวิรุณครับ He tried. What a meanie. Takri's such a sweetheart, too. Oh. อุ๊ย เดี๋ยวจ้าอันนี้ของใครล่ะจ๊ะ ของ And see, คุณวิรุณครับ Takri is a higher ranking servant than that random guy, so he can ask, and that guy has มีข to นมจาก answer. เมืองไทยด้วย เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าคุณวิรุณชอบกินขนมจากเมืองไทย There you go. Just follow him. He's on the case. Oh, I hear horses. Actually, I didn't hear that at all when I first watched this, so it's weird because now I have headphones. I'm very hard of hearing, so if there's background sounds he just made, I can't hear them, but I can hear that. Yes, you're definitely blending in, hiding behind the tree that's half your size and neighing. This is why he's my favorite. That dude's like, fucking weird horses around here. Takri. Oh? โอ้คุณชรัน
ตกใจหมดเลย ใจหาย ตกไปอยู่ Look ตะ at ตุ่ม his เลย หาผม boobs. เจอได้ยังไง แอบตามฆ่าหลวงคนเมื่อกี้มาเหรอ They included this scene just for me, Ah. personally. ท่านชายเล็ก เขาเป็นห่วงคุณชรันมาก ๆ เลยนะครับ ก็เลยให้ผมตามหาคุณ แล้วก็ How's Chakre ท่านชาย going เล็กฝาก to ขอโทษคุณชรันด้วย describe นะครับ that to Kanin? Like his boobs were very big and sweaty. ฝากบอกฝ่าบาทว่า อย่าทรงไปกังวลเรื่องผม ให้พระองค์ตั้งใจซ้อมให้ดี และระวังตัวให้ดีด้วย ระวังตัว So basically, his punishment was he was sentenced to go take care of the horses in the ประ stables เทศนี้มีโค้ชอีกตั้งเยอะ instead of working with the prince. สุดท้ายคนนี้ว่างสอนท่านชายแค่คนเดียว ผมคิดว่าโค้ชใหม่ อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวของเจ้าชายรัชตะ You are so right. ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะดูแลท่านชายเล็กเอง แล้วก็ผมจะไม่บอกท่านชายเล็กว่าคุณอยู่ที่นี่ Yes. Show me every gratuitous Wow. shot of him shirtless. คือขอถามหน่อยนะครับ คุณชรันอยู่ที่นี่นี่โอเคจริงๆใช่ไหมครับ ผมชอบอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แค่ออกไปไหนไม่ได้ชั่วคราว เจ้าหมายชีวิตไม่ได้คิดลงโทษผมจริงจัง That's not a Yeah, terrible punto punishment. I like horses. เดี๋ยวผมจะเข้าข้างในแล้ว Yes. One last shot. Yeah. ชาคลีฝากดูแลท่านชายคณินอย่างใกล้ชิดด้วย ได้ครับ I love those guys. They care so much. One last shot. Yes, thank you. Everybody applaud for the cameraman. Look at his unimpressed asshole face. Wow, I hate that even more because he really just เก่งมาก is พะ my ยะค่ะท่านชาย father. อดทนได้ดีมาก Sorry if you see me leaning close every time I take a sip. It's ค because งจะเคย usually มีค the นบอก glass ฟา will บาทว่า unfocus my จุดเด่นของพระองค์ camera. คือความเร็วในการเคลื่อนที่ เราทราบดี ส่วนจุดด้อยนั่นคือไม่ทน ฟาบาทหมด That's แรง because ก่อน baby เพราะ does พื้นฐาน not นั้นไม่ like แข็ to งแรง work พอ out. จากนี้เราคงต้องฝึกกันให้หนักหน่อยนะพะยะค่ะ Basically, his tactic now is going to be wear him the fuck out. วันนี้ซ้อมหนักเลยนะเพ่ค่ะ Give him the good news. ขอบคุณนะชาครี เห็นท่านชายเล็กติดซ้อมทั้งวัน กระหม่อมเลยยังไม่ได้มีโอกาสได้บอกข่าว What? พบคุณชลาแล้วเหรอ เพ่ค่ะ คุณชรันสบายดี แล้วก็ฝากมาบอกว่า ทรงอย่ากังวลเรื่องเขา ให้ตั้งพระทัยฝึกซ้อมให้ดี และโปรดระวังพระองค์ด้วยเพ่ค่ะ Oh, he passed along the Okay, we message don't so well. He's so sweet. ถ้า No, ท่าน you ชาย can't ทรง see รั้น him. ว่าจะไปแอบพบให้ได้ อย่างไรก็ต้องมีคนรู้ ค Tell ราว him. นี้ อาจจะถูกเพิ่มโทษหนักกว่าเดิมนะเพ่ค่ะ เพราะฉะนั้น He ห้าม has เด็ด to ขาดเลยนะเพ่ understand ค่ะ that he could make things worse, no matter how bad he wants to. His actions affect others more than him. ขอยืนยัน ด้วยเกียรติของพ่อบ้าน คุณชรันปลอดภัยจริง ๆ กระหม่อม I love him. What a sweetheart.
All right, yeah, you're the best at everything. Got it. I didn't realize I have so many opinions about this part until I have to say them out loud. I'm like, oh no, there's a reason I hate this guy. เอาใหม่ไปเลยค่ะ That was a really good shot, especially for real how inexperienced Yu is. But once again, he's just gonna make him keep going and keep going and keep going. เอาใหม่ไปเลยค่ะ As the tactic seems to be, just wear him out. I hate his smug face. เอาใหม่ไปเลยค่ะ เอาใหม่ไปเลยค่ะ แรงน้อยไปฝ่าบาท Oh, come on, man. เอาใหม่ Also, I'm gonna have to get me some of those glasses that transform into sunglasses in the sun and then go back to normal inside. Like, I need that. Takri is a trendsetter. เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ไปเลย And ค่ะ see, at this point, anyone who's ever done anything athletic knows that you have to rest in between. You cannot just keep going and keep going and keep going. So that is probably like red flag number one. Thank you, Chakri. เดี๋ยวท่านชายจะบาดเจ็บ มา เดี๋ยวกระหม่อมช่วยพี่ค่ะ เราก็กะจะเลิกซ้อมแล้วพอดี แต่ท่านชายยังทำได้ไม่ดีเลยนะพะยะค่ะ ทรงยิงเข้ากลางเป้าแค่ไม่กี่ครั้งเอง เราไม่ Yeah, ไหว well, แล้ว it อะ could be because you are a เอาค่อย jackass. ฝึกแล้วกัน วิท่าน Ooh. ชาย โค้ชคิดว่าตัวเอง Buddy, เป็นใคร you กัน are not the boss of him. กระหม่อมขออภัย ไม่เคยมีใครเพิกเฉยต่อคำสั่งของโค้ชอย่างกระหม่อมมาก่อน ไม่มีใครเพิกเฉยต่อคำพูดเราเหมือนกัน เราบอกว่าไม่ไหวแล้ว จะให้เราฝืนฝึกต่อจนเจ็บตัวเลยหรือไง This is where his bitch ass attitude comes in handy. Evil motherfucker.แปลก ว่ายังไงนะกระหม่อม ก็ตั้งแต่ที่เราอยู่ที่เนี่ย แล้วก็รับตำแหน่งท่านชาย เราไม่เคยรู้สึกงี้มาก่อนเลยอะชาครี ท่านชายกำลังเอ่ยถึง โค้ชโจใช่ไหมพี่ค่ะ He's like, don't worry, baby. I feel it หรือ too. ว่าชาครีก็รู้สึกเหมือนเราเหรอ รู้สึกพี่ค่ะ ทั้งน้ำเสียง สีหน้าท่าทาง ดูไม่จริงใจเลยพี่ค่ะ แต่ท่านชายไม่ต้องห่วง กระหม่อม จะไม่มีวันปล่อยให้เขาทำอะไรพระองค์ได้ That's วาง right. ใจเถอะพี่ค่ะ He's always got your back.
งั้น And that's why he มา is the best เรามาเริ่ม character. บทเรียนแรกกันเลยดีไหมพี่คะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภูมิศาสตร์ของเอมารีพี่ค่ะ Okay, just as a quick aside, I don't know how far I can get with this, but the geography of Thailand is really varied. It's one of my favorite things about the country, and it reminds me a lot of the place where I live in the United States. There's pretty much every kind of geography that you could imagine, all packed into one country. And in my state where I live, I mean, it's not that much smaller or bigger than some other countries, but you get forest, you get flatlands, you get the coast, and depending on where you go in what direction, you're going to find each one of those things there. There's mountains, there's valleys, you know, there is the sea. It's มี all เรื่องอะไรที่เรา encompassed ต้อง in ปรับ one อีกไหม place. And actually, ฝีมือ there การยิ is งธ a นูของท่า national นหญิง park, the ยอด first เยี่ยมมากเลย national ค่ะ park of Thailand, YT แต่ Park, ก็มีเรื่องที่ต้องปรับ is อ a ยู่ sister park to a very famous national park of the เรื่อง United เดียวที่สำคัญ States, เลยเพคะ which is ถึงเว around ลา the พัก area where I ก็ grew ต้อง up. พักนะเพ So I คะ just think that's such a cool ก็คือตอน tie, นี้ that there is such แต่ถ้าเราไม่ similarities ท่านหญิง between อย่ากดดัน so ตัวเองเกิน very ไปเพ different คะ places. Sorry, but now ไม่ Mira ได้ is อะ also having the same เพราะเราไม่อยากให้ท่านพ่อ protective ว่าเราอี instinct ก as Chakri. She's โด overdoing ยเฉ it. พาะในเรื่องการแข่ง And her hot coach, I mean, Elas should just listen to her. You can overdo it. And unfortunately, I think she is overdoing it. เรามาซ้อมยิงธนูที่นี่ดีกว่า จะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง จะได้ไม่เครียด เพราะ Yeah, การแข่งธนูจะเกิดขึ้น just ในสนาม refresh จำลอง yourself. เพราะฉะนั้นการฝึกแบบนี้จะช่วยท่านชายได้มากเลยพี่ค่ะ ได้ข่าวว่าปกติคุณชนันก็มาออกกำลังกายแถวนี้ใช่ไหม Mm. My boyfriend คุณช might รัน be here, maybe. ว่าแล้ว That definitely had nothing to do with it. พระบาทกระหม่อมรู้สึกไม่ไว้ใจ Nobody does. เดี๋ยวธนูที่ใช้วันนี้จะแตกต่างออกไปจากเดิมสักเล็กน้อยนะพะยะค่ะ กระหม่อมได้ทำการปรับแต่งบางส่วน เพื่อให้เหมาะกับท่านชายมากขึ้น That's not suspicious. เราอยากใช้ธนูที่เราใช้ทุกวันมากกว่า ปล่อย So this scene right here, all of his shots were real. When he hits it, it's real. When he misses, it's real. They just filmed him doing this and Right. then kept the footage. Like he actually hit that shot. You turned out to be very good at archery. That's right. Oh, look who just happens to be running by. Stop and take a look at your boyfriend. I know you miss him. ปล่อย He's so proud. ปล่อย
Something seems off. I felt like this was also a really good interpretation of what it feels like to really overdo it when you are practicing something like this or doing sports. When you physically overexert yourself. And of course the score adds so much to it. Bye. Uh-oh. Oh, even That's Saran is worried. ไหวไหมพี่ค่ะ That's not right. And that asshole doesn't even, like, seem worried. He's not trying to help him, doesn't tell him to take a rest, nothing. Yeah, excellent coach. The boyfriend instinct is kicking in. ท่านชาย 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 And out of nowhere, ท่านชายได้ยินกับหมอไหมพี่ค่ะ รีบไปตามหมอมา เร็ว Saran comes running in. ท่านชายเป็นอะไร ท่านชายฝึกซ้อมธนู แล้วก็เป็นลมไปครับคุณชลัน น่าจะฝึกหนักไปครับ ฝากตรวจอาหาร และสิ่งของรอบตัวท่านชายทั้งหมดด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นยาพิษ ได้ครับ รีบไปที่ห้องครัว ตรวจสอบทันทีพระบาทพระบาท Look who is suddenly not worried and not around. มหัดตามหาตัวโค้ชโจโดยด่วน เร็ว It's time to bridal carry your husband once again. Oh, now he's gonna feel double bad because he wasn't there to protect him. It's okay, it's not your fault, baby. Don't let anybody see. Oh, Dad came. I'm the ท่านชายเล็ king. กปลอดภัยแล้วพี่ค่ะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้สติ แล้วโดนพิษได้อย่างไร กระหม่อมตรวจสอบแล้วว่ามาจากธนูที่ใช้ฝึกซ้อมพี่ค่ะ ปริมาณพิษไม่มาก แต่ท่านชายทรงสัมผัสเป็นเวลานานพี่ค่ะ โชคดีที่คุณ That's ชรั what น you เข้ามา get ช่วย when you make someone else be his และตั้งข้อ coach. สังเกตเกี่ยวกับพิษขึ้นมา ถ้าหากว่ารู้ตัวช้ากว่านี้อีกนิด อาการของท่านชาย อาจจะถึงขั้นเป็นอัมพาตหรือว่า Oh, Dad is not happy. He's like, I already thought he was dead. You cannot be fucking playing with this. เป็นความผิดของกระหม่อมเองพี่ค่ะ It is not your ขอ fault, พระองค์โปรดทรงล Chakri. งโทษกระหม่อมด้วยเถิดพี่ค่ะ We all know ถ้า whose เจ้า fault ผิ it ด is. เราก็คงผิดยิ่งกว่า At least he understood that. อยากจะรู้นะไอ้ครูฝึกนั้นมันแฝงตัวเข้ามาได้ยังไงกัน เป็นความหละหลวมของกระหม่อมเอง ขอฝ่าบาทโปรดลงโทษด้วยพี่ค่ะ มีแต่คนจะให้ลงโทษ แต่หากไม่ได้ชลันเข้าไปช่วยหลานเอาไว้ จะลงโทษสักกี่คนก็คงไร้ความหมาย He
ใจมากนะชลัน We finally ให้ appreciates ยกเลิ him. กโทษกักบริเวณของเจ้า และให้คืนตำแหน่งครูฝึกประ Maybe, จำตัว you เจ้า know, ชาย the ค fact ณิน that you guys ให้แก่เจ้า smooched is not that bad. น้อมรับคำสั่ง ขอพระทัยพระยะค่ะ เราเองก็ขอฝากชลันด้วยเช่นกัน Oh, thanks, Dad. ยิ่งใกล้วันแข่งราชประเพณีเท่าไหร่ ก็ยิ่งไว้ใจใครไม่ได้ พระยะค่ะ เป็นพระกรุณาอย่างหาที่สุดไม่ได้ และปู่อยากจะขอฝากชลันไว้เรื่องหนึ่งด้วย หากเป็นคนร้ายที่แฝงตัวเข้ามา กระหม่อมจะติดตามเรื่องราวอย่างใกล้ชิดพระยะค่ะ เราอยากจะรู้ว่า ใครคือศัตรูของเรา ไม่เกี่ยงวิธีการที่จะหามาให้ได้ It's like, you can also beat the shit out of whoever did this. Cool. In this scene and a couple of others where Kanin is sick, Yu was actually asleep. Like, he gets so tired, he can sleep almost anywhere. And so in the behind the scenes, you can see going around and being ขอบ like, ใจมากที่ช่วย yeah, สตา he's ร์ดูให้ asleep. ได้ทำตามคำสั่งของคุณชลันรับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ But he doesn't get a lot of chance to rest, so I don't blame him for sleeping when he can. Makes it more realistic, right? Whoa, now Taran is in the dungeon? Oh shit. ใครสั่งมา มันเป็นการจัดฉาก ผลลัพธ์คนที่ทำงานพลาด จะเกิดอะไรขึ้นคงไม่ต้องบอก ผมไม่ได้ทำงานให้ใคร ตามใจ Liar. ถ้าโดนสั่งเก็บ ทางกรุงดาวินก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าผมบอกว่าไง เรื่องความปลอดภัยของผม What a jerk. Taran is such a badass. เฝ้าไว้ให้ดีก็พอ How sexy of him. ขอมือแค่ครับ มีข่าวไอ้คณินบ้างไหม ตอนนี้มีการสอบสวนโค้ดของท่านชายคณินอย่างหนัก แต่ Love ว่าได้ that ปิดเป็น suit ความ on ลับ him. Petai always wears the best outfits. I And couldn't Alm buy is it, so yeah. pretty. He pulls them off. ฟาบาท Amazing. อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นในสถานการณ์แบบนี้สิเป้ค่ะ Like, you're being inappropriate. กลัวเกินเหตุนะเพทาย เราก็ห่วงมัน Sure you Come on, are. Ty, You just remember, wish he yeah. wouldn't compete. That mint green color, too? ขออภัยพระยาค่ะฟาบาท Fashionista. มันคงเอาไปฆ่าตัดหัวแล้ว Oh shit, what happened now? Somebody hadn't moved.เรื่องมันต้องไม่จบแค่นี้แน่เอาความจริงมาให้ได้ เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษ I understand the king. Gotta have a drink. Get angry about it. Oh, even Ayla came. ท่านหญิงเอวา ท่านพี่คณินเป็นไงบ้าง เราว่าจะมาเยี่ยมสักหน่อย ขออภัยด้วยกระหม่อม
องค์เจ้ามหาชีวิตสั่งห้ามไม่ให้ผู้อื่นเข้าเยี่ยมท่านชายเกรง She's ว่า such a sweetheart. I love that ท่า they're นหญิงเอง friends too. ก็คงจะไม่สามารถ เราเข้าใจ เพียค่ะ It was sweet of you to even care. ทำไมถึงทำเหมือนกับว่าท่านหญิงเป็นคนอื่นล่ะ ก็เรามันเป็นคนตระกูลอื่นจริงๆอะ It's not just you. He's not taking anybody. Also, Mira's outfit, like, yeah, that's hot. Poor Chakri. Yu also said he hated how he looked in these scenes because he looked like so pale and washed out, and they made his lips so plain. Like, you were supposed to be sick, it's fine. You just wanted to hold his hand in private. It's okay, you saved him. Once again, go listen to the soundtrack to this show. It's so good. I love every song, but this is a really good one. คนเดียวของใจเธอจะรู้ไหมใครที่รอเพียงเธอ And a long time has passed. There's also behind the scenes of when they start doing this. And C is actually asleep, like laying there next to Ninu. And Ninu's like, he's sleeping. ท่านชายลุกขึ้นนั่งไหวไหมพี่คะ That's right. Get him some water. Tell ท everybody รงดื่ม he's up. น้ำก่อนพี่ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างกระหม่อม Pretty bad, probably. ปวดหัวปวดตาเกิดอะไรขึ้นกับเราอะ ท่านชายถูกพิษ ทรงหลับไป2 วัน 2 คืนพี่ค่ะ That's a long time. พระองค์สัมผัสพิษจากธนู โคชโจรอบทำร้ายพี่ค่ะ I knew I fucking hated that guy. งั้นเดี๋ยวกระหม่อมตามคณะแพทย์มาตรวจเช็คดูอาการสักนิดดีไหมพี่ค่ะ แล้ว อะไรหรือกระหม่อม อ๋อ Oh, he gets it. He gets it. คุณชรัน
เป็นคนตั้งข้อสังเกตเรื่องพิษขึ้นมา คณะแพทย์จึงช่วยท่านชายไว้ได้ทันเวลาพะยะค่ะ Yes, your boyfriend saved you. งั้น กระหม่อมไปตามคุณชรันมาเข้าพบดีไหมพะยะค่ะ ได้เลยพะยะค่ะ All right, ที่จริงแล้ว Zachary might be a little bit ต of อน a กลางคื cockblock, น but he also is their number one supporter. คุณชรันก็มาเฝ้าพระองค์อยู่ตลอดเวลานะพะยะค่ะอุ๊ย พูดอะไรออกมา What did I พูดอะไร say? ก็ไม่รู้ He's เดี๋ยว only กระห been ม่อม with รีบไป you ตามคุณช every รันให้พะ day. ยะค่ะ Yes, that's right. He loves you. ฝ่าบาทเจ็บตรงไหนไหมกระหม่อม ถ้าคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องผิดขึ้นมา ผมคงตายตามพ่อท่านนายไปแล้ว ผมกำลัง Don't say that. ผมเป็นห่วงคุณ Look at him using his words. ขอบคุณนะครับ It was the same thing that back when they did that interview and they got caught on the hot mic. Said, you say it like, I care about you. That was what he ที่ said. ทำให้ฝ่าบาทต้องเจออันตราย จะโทษคุณได้ยังไงล่ะก็คุณโดนปลดนี่นา แต่ตอนนี้ คุณชรันได้รับอนุญาตให้กลับมาช่วยโค้ชแล้วนะก Oh, ระหม่อม guess what? You also get him หรอ back. อย่างนี้ก็ดีเลยอะสิ กระหม่อมว่า It's the กระหม่อม worst ไป best จัด day of เตรียม your เครื่อง life. เสวยของพระองค์ไว้ล่วงหน้าดีกว่า ยินดีต้อนรับคุณองครักษ์กลับมานะครับ Oh, how sexy. Smiled. ก็ยิ้มได้นี่นะ Of course he does. ยิ้มตลอดนะ Also, I just think that Z is very handsome when he does have a serious face, but he's really, really handsome when he smiles. คุณมาเฝ้าผมแบบที่ชาครีบอกจริงๆด้วย Of course. ผมจำได้ Aww. Okay, if the audio gets weird at this part, sometimes YouTube makes me mute the song that's playing because it's copyrighted, so I assume that this song will be copyrighted. Just so you know. Poor little baby just wants to be so affectionate. That's right, kiss his hand. You thought you were gonna lose him. Just shoot your shot, boy. Yes. ผมสัญญา ว่าผมจะปกป้องคุณด้วยชีวิตของผม What a sexy bodyguard line.
I love that he's finally let go now that he almost lost him. He's like, oh god, I better just let him know that I'm in love with him. And the little princess is, of course, just eating this up. Like, he loves it. The first time I watched this, in my brain, I was like, okay, this is over a long period of time, right? He's nursing him back to health. And then you find out later it's been like one day. Oh yeah, there's your favorite hair care treatment. ท่านชายชอบ Lowland Intense Care ทรีทเมนต์บำรุงผมแบบน้ There you go. Get in our product placement. Then he sits in the bathtub in all of his clothes so he can wash his hair. ำผมเต็มใจ I do think there's something really sweet about hair washing and hair cutting that's so intimate, and I love that they included this scene. ก็ไม่รู้จะหอมเท่าไหร่ And normally, like, a bodyguard would never do that kind of thing, right? That would be something that Takri would do. ไม่อยากนอนแล้วอะนอนมาทั้งวันแล้ว ผมหายดีแล้ว จริง ดีใจด้วยพะยะค่ะ แต่เวลานี้ยังไงก็ต้องนอน ๆ พอเป็นอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องมาเฝ้าผมแล้วสิ Yeah, he just wants you to stay. Don't pull that shit. He's determined this time. ไม่ต้องอยู่เฝ้าในฐานะองครักษ์แล้วอะแต่อยู่ด้วยกันในฐานะอื่น ได้ไหม I'm gonna try to talk as little as possible during this. I'll say something when I need to, but I really don't want to ruin it. This is a great scene. And I think we really get a lot more than Domundi had done with love scenes in the past, simply because they have been together for so long and they're a real couple, so they were more comfortable with each other. I think that attributes a lot to how much we got in this scene. Yeah, he's like, look at my sexy body. Taran is like a brick wall. Like, he holds it together until the last second. ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย แล้วก็
พี่จะให้เนนเป็นคนพูดเองเหรอว่าตรงไหน Such a sexy line. Yu has a lot of sexiness, even though he's so cute. He is very assertive in this series, and it really works for him. Min อนุญาตให้พี่ทำเกินหน้าที่ It's important that he told him he's allowed to do this. ถ้ากระหม่อมจะทำเกินหน้าที่ ตรงนี้มีแค่เรา He started out with his formal speech. มีแค่พี่นั้น กับนิน So when he said that, that's an extremely personal and informal way to refer to them, which Teran never uses. But he's about to. ครับ พี่กับนิน I just think Nunu's sexiness is off the charts, and he's so shy in real life, and he gets embarrassed knowing this, but his acting skill is otherworldly. นินจำตำนานจูบของเอมิลี่ได้ไหม Leave it to this guy to be like, but remember, we're engaged. ไม่เคยลืม It's like, I've never forgotten. Okay, I'm going to throw up the really light screen over it from here because this is where the paid content starts. And then when it gets to like the nitty gritty, I'll completely block it out. Okay, this is sexy and important because for the very last time, he addresses him as a prince, asking for his permission to do this to him while kneeling in front of him. And feet are very dirty. No touching the feet, no pointing feet toward anyone. So bending to kiss someone's feet is the ultimate act of devotion.
Also, the mirror shots in this scene, fucking fantastic. Cameraman gets a huge bonus. So there's like an inside joke between fans and Z and Yu about counting the horses in the painting. When they refer to this scene, there's like a joke about counting horses because, yeah, you were definitely counting the amount of horses that were in the painting and not looking at them getting it on. Even Yu tweeted one time something about going back to counting horses, like he wanted to go back to this scene. Yes, please release his giant boobs. I will say the sensuality and the touching is heightened in this show, again, because I think they are just comfortable with touching each other and being that close versus other couples. They've been together for, 5 or 6 years, so it was okay with them to push the envelope with a sex scene. So hot of him. And I'm probably gonna have to censor this for YouTube, but you get like a full back shot of him completely nude. Yeah. They went all out for this one. Good for them. I also thought it was a lovely touch that they bring back the sweet song that they first danced to for this scene. Also, it's been mentioned that Tehran is a genius for doing the whole dance sideways on the bed instead of, from the headboard to the footboard. So if there's any movement, you're not going to get that sound from the headboard. Smart man. Mirror shots. That shit's gold. I also always appreciate with their love scenes that they both equally enjoy it. One person's not doing everything and one person's not just enjoying it. They both are doing things and they both are enjoying.
I'm probably gonna have to actually censor it here, but love how Haneen was so bold, but suddenly became shy when his last piece of clothing was removed because that's it, right? It's real after that. And I thought that was a sweet detail to add at the end. And you can't see it right now, but they made their movements a lot more realistic. And of course, they're holding hands right now. Please go find a version of this where you can see it. I encourage you to check out the full uncut scene. I'm so sorry that I couldn't show all of it here on this review, but please go check it out. This is an excellently choreographed scene. So if you are interested in that or you just want to see something really sexy, please go check this out. I hope that you enjoyed this episode. Actually, the next episode is also an NC episode, so just be prepared for that. There are a lot more scenes in this series than normal, so there's quite a few, but I will be sure to label them appropriately and give you a heads up before they start. And hopefully, I will see you all back for next episode.